Così in caso registro proprio il video, non la so fare io Così bestemiamo Io in creativa non ci gioco mai A voi vi piace la creativa? Siete ben esperti Veramente mi ritenendo ancora Dove devo entrare? Mi dici dove devo entrare per andarvi contro voi? Mongra al boxfight Vieni che facciamo via la partita Andate in squadra 2 Andiamo in quella di Mongra Sì vabbè Oh mettete in squadra 2 Eh la metto io Sì vai Eh per me li ho fatto torno al centro Aspettatemi Io mi ammazzo Io e Tiger ci sediamo Io mi ammazzo a tolgiore Come va ma li dobbiamo sputtare Da post Da post Squadra 2 Oh come se BLO Come se BLO Che bella mano Non me la caccio che se no ti faccio spaventare Mettete via Mettete via Vai Che squadra hai messo? Piero gioca serio Piero Squadra 2 è loro Carmi abbiamo POMPA DEL NONNO Piero è assento Piero ma ti dobbiamo bloccare Ok Ok E' stato fuori Bravo Piero dove va? Piero vieni vieni che qua Piero c'è Vieni Piero ucciso Io facciamo una cosa Io non uso lo spaz Vi dico una cosa Vi dico una cosa Io lo spaz non lo uso Perché è troppo potente Basta che vi colpi Vi prendo in testa E vi faccio saltare la testa Uso solo le M4 Vi do pure il vantaggio Oh ma adesso vi giustificate anche E sei tu che lo prendi il pesce Non io Ok bravo Ti ho coperto le spalle Piero però devi venire vicino a me C'è tu dovevi riparti tu E poi grazie E vi sto dimostrando E vi sto dimostrando il vostro difetto Non giocate di squadra Invece io ho salvato il culo a lui Mentre ti stava sparando Ti ho preso alle spalle E ti ho ucciso Vieni Vieni vicino a me Ecco Ma non consumite neanche Consolite stra poco Che è sto qua Che mira che hai oh Piero c'hai una mira che Piero me lo sono pulito Gioghiamo le raid Oh facciamo sempre una kill a testa Piero con le M4 Mi ha colpito quattro volte Mi ha cacciato Trenta di scudo Mi ha cacciato Io ti ho fatto due volte Cento A me Non mi si insulta proprio Mi hai cacciato cinquanta di scudo Soltanto una volta sola Mi hai colpito E poi ti ho ammazzato Guarda come si è spostato 160 Ucciso Perché avevo il pompa scarico Ecco perché Fate lo shield Tutto Vi avevo fatto 160 Si è curato Bravo Ci state battendo Non ti puoi mettere Non ti puoi mettere Contro uno che ti sa costruire Ti sa saltare sopra la testa E ti fa saltare la testa Io non sto usando lo spas Ti ho colpito due volte soltanto Con lo spas E ti ho voluto Non ti ho voluto manco umiliare Ho voluto usare le M4 Noi giochiamo senza spas Noi lo buttiamo per terra Ma io il bello Io il bello che se volevo Se volevo Lo potevo smerdare Lo prendevo col passo in destra Lo ammazzavo subito Mi ho dato pure la possibilità Di uccidermi Ma io mi ricordo più che avessi Vestarsi Ucciso Vai a casa Io mi ricordo più che avessi Vestarsi Con i 9 miliari cose Vieni qua Vieni qua Vieni qua Anzi lascio stare Me la vedo io Ma secondo te E non ti possono aspettare Che tu ricarichi l'arma Due nemici fortissimi Secondo te Ma secondo te Mi sto fissando Ma secondo te Un nemico ti aspetta Che ti ricarica l'arma Dai allora Se voi ci ammazzate una volta sola Diciamo che giocate bene Non mi aspetta In due siete forti Che forza Oh ma Ma tu dove sei ma Ah Mi sta E' vero ma perché Mi vede questi muri State giocando con un Con due Che non giocano quasi mai In creativa Bravo Bravo brava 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 Quando ho giocato di squadra E allora sono riuscito Però se non giocano di squadra Basta giocare di squadra Così si vince Anche se Anche se io Ho finito le cure Voi vi curavate continuamente A Piero Poppo L'ho colpito 50 volte Però lasciamo stare Ieri Non mi vorrei Ma perché Per questi muri Queste cose Ti era morto 200 in testa Che cazzo di culo Ma se parlo Eh Che provo Che provo Che provo Che co Ma mi sa che m'ha fregato Ma lo stanno giocando bene Non prima Però lo spaz ti caccia un sacco di energia Porca troia E' il pompa più forte del gioco Porca troia Ma da lontana mi sparo da lontana e mi caccio a mezza la vita Eh ma perchè il mio pompa è sempre fortunato Non ci stuzzicate che vedi che se giochiamo seri Vero ma secondo te E' pure che io lo chilo due o tre volte E' lì che vuol dire che è il più forte giù L'ha capito l'ora quando sono Non è che per una chilo moriscono più forte di lui Mio figlio lo stai piando Ma meraviglio lo chilo se l'ho lasciato tantissimo L'ho fatto giù di perso Eh mamma mia Vero dire che se mi fa Vabbè ma tu sei più forte Allora lui è più forte di Piero Lui è più forte Già lo sto capendo Lo sto studiando Mentre gioca lui è più forte di Piero Chi? Io? Si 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 è più forte di Piero Miglia volte Me ne sono accorto Però mo mi metto a giocare seriamente Che dobbiamo fa Giocando? Come? Se non mi fa nemmeno la scala Volevo fare i bug della scala Io prima non mi sono permesso ad aprire A fare quelle costruite Che apri Apri veloce Poi ti sparo col pump Ma mi sono messo a fare pure le finestre Quindi ti ho preso in destra Ti ho fatto 100 200 quando cazzo ti ho fatto Stiamo barando Come cazzo non ce l'ho a barare Ma come ti fa a fare cose in questo gioco Aprile Come ti fa a barare Ti fa a barare Ma beh ma non No È bianchino Eh vedi che era bianco No Piero Piero Devi venire Ma perché ti sei cabberato Oh è lì Ma perché ti sei perbottato Aspetta che per me ti mi affillerai a te Piero mi ha ucciso Grande Piero Ma scusa gente Perché ti sei perbottato Con il pump Adesso devo sparare Sì ma vai a fuggiare Non ti spaventava Pure io quando ho iniziato a giocare Pure era come lui Quando ho iniziato a giocare Avevo paura di andare addosso al nemico Perché avevo paura di perdere Ma pure io Però poi piano piano È peggio così No Devi andare addosso Devi costruire Devi andare sopra la testa Senza pietà Se non hai pietà Perdi a sto gioco Ma quando siamo? Quando abbiamo Io ho fatto Io ho fatto 8 kill Io ho fatto 8 kill Cosimo Cosimo stai attendo Muoviamoci insieme Sento cosimo Ehi due Che dici no Ce la fai Ovvio Se mi mette il pump Si No Ma perché tu saltare Cosimo pensavo Pensavo che ti ammazzavano Sai Perché prima ti eri bloccato Un bollante E' bloccato La costruzione Io me lo blocca A me mi si muove Perché c'ho l'analogico Grotto Quindi a volte cammina da sole Quindi io stavo Stavo abbandonato Stavo aprendo Stavo aprendo No no Stavo aprendo la porta E mi si è mosso Non sono riuscito a venire da lui Quindi penso Ho detto Amore è rimasto solo Piero e leggenda Abbandonato Perché sono stato promosso Piero e abbandonato Sì Sì E giochiamo in 3 Allora In box No andiamo in battaglia reale Facciamo in battaglia reale Tanto tanto è vinta Possiamo prendercela vinta Sì Sì Giocavi per qua Sì Non voglio facciamo Voi di contro di me No Non voglio andare in battaglia reale Non ha senza Fidati per No Io non voglio giudare più Perché uno ti va addosso No Uno ti va addosso col pump E uno ti sparava lontano col mitra Come fai a vincere È impossibile Io chiuso Ciao ragazzi Va bene Ciao Ciao